Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing, gơmơi mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê Jrai New Free, kiăng thâo kơ ană ƀuôn sang ta. Jing hmâo hrơi tơm brơi gơmơi đuaĭ hyu ruă ruê kơ tơlơi bruă kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dêga ta, hmâo tơlơi rŭng truh kơ tơlơi djai mơnuih, ƀơi anih tring Dak Lak, hmâo dua anih boh trụ sở. Yua anŭn tơpul arăng tui duah tui sem tơña kơ bruă hiư̆m pă kơ tơlơi geh găl. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp tui hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan, arăng iâu ñu hmâo tŏ mơ̆ng tơlơi blang ngă blan 6 kơ lơ 11 truh pơ blan 12 anai. Truh tơƀuh hiư̆m pă. Ñu lĕ kiăng pơƀut glaĭ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta lĕ kiăng ñu iâu hăng tơlơi mă bruă hăng tơlơi geh găl hăng ană ƀuôn sang. Ñu iâu hòa giải dân tộc. Yua anŭn tơlơi hòa giải dân tộc anŭn lĕ jing ka ƀu hmâo phŭn kha ôh. Laih dơ̆ng kơ mơnuih pô phŭn kơ khul kơ boh lŏn. Ră anai kơ tơlơi arăng mơdưm tiăp hơdră kơ hmâo laih kơ phŭn ơi kha ană tring ƀuôn sang plơi yă ta pô đưm đă hlâo adih. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbưi ayŏng adơi ah, mơi ƀuh lŏm ta kơ bruă kơ ană ƀuôn sang tơdah ta ƀu thâo pơñen. Tơdah ta ƀu lăng ôh tơlơi pơhing, sĭt nik ta thâo ƀuh ôh tơlơi truh hiư̆m pă ƀơi lŏn ala. Tăp năng tơlơi truh sang anŏ ta pô ta kăn thâo krăn lơi. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala met wa, abih bang bruă đưm đă ră hlâo adih ơi yă ta ƀu hmâo rơnŭk mơsĕ ră anai ôh. Rơnŭk anai lĕ ih thâo lăng thời tiết. Ƀôdah bruă lŏn čar ih thâo lăng tin tức. Pơ đưm đă ră hlâo adih ih hmâo mơ̆? Ih ƀu thâo lăng, ih lăng angin hơjan kơnăm. Ƀôdah hlâo ñu hơjan ñu hmâo grŏm. Hlâo ñu hmâo kơnăm ñu hmâo angin. Yua anŭn anai mơ̆ng ƀiă tang ih thâo krăn adai ƀiă hơjan yơh. Yua anŭn ta ră anai kar kaĭ mơ̆, kơ tơlơi brơi ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi čang rơmang. Brơi hăng ta thâo pơñen kơ bruă ta ngă. Yua dah thŭn blan anai arăng tŭ mă tŭ ngă bruă kơ tơpul kơ anih ñu iâu Đông Nam Á. Djơ̆ mă rơkra sa kơ bruă kơ tơlơi đaŏ ƀu hmâo ôh. Mrô sa dua lĕ arăng nao bruă tơlơi đaŏ arăng áp dụng kơ đôč. Lĕ pơklă anŭn tăm arăng kơñăm kơ bruă lŏn čar, lŏn čar tơpơngưn tăm yơh. Yua anŭn mơ̆ng trong nước Việt Nam, arăng pia pơhiăp đất nước Việt Nam, ƀu djơ̆ arăng dành riêng kơ dân tộc Kinh. Ƀôdah dân tộc Stiêng, Kơho, Bơna, Jrai, Êđê ôh. Arăng iâu chung đất nước Việt Nam. Pơ tơlơi ngă ƀu djơ̆ anai adih hiư̆m pă dân tộc Kinh. Mơ̆ng Yuan ta mơ̆ng lŏn ala tơpơngư ta, dân số dân tộc Kinh ñu lu. Pơ ƀing ñu lĕ mơnuih arăng thuộc yap ñu lĕ mơnuih di cư. Yua anŭn hă anai ñu rŭng, ih ƀuh laih. Kơnah mơ̆ mă mơ̆ng blan, kơ̆t ñu hngah kơ ta mơnuih ƀu djơ̆ pô pơ lŏn mă mơ̆ng blan 6. Ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih pô pơ lŏn ôh. Kiăng yap hăng mơsĕ mơnuih tơ ñu mơ̆. Yua anŭn tơlơi čroh noh, ƀôdah tơlơi tơnao ia, ƀôdah tơlơi čư̆ čan. Hmâo mơ̆ Yuan ñu pơanăn? Yuan hmâo pơanăn ôh. Yuan mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn. Bảo Đại, Thiệu yơh trŭn pơ anih lŏn čar tơpơngư ta hlâo ñu kăn hmâo pơanăn lĕ čư̆ čan kyâo pơtâo ta lĕ mơ̆. Pơ ƀing ñu phrâo trŭn hă anai, hiư̆m pă, kơ̆t ñu ih thâo ñu dưm, ñu dưm lĕ lŏn, ƀu djơ̆ lŏn Tây Nguyên ta ôh, lŏn cao nguyên Trung Phần ta ôh, lŏn Hồ Chí Minh. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi lŏn Hồ Chí Minh, hmâo mơ̆ Hồ Chí Minh dưm lĕ ƀing hơdră ană ƀuôn sang ñu thâo đăt, pơanăn čư̆ anai, anăn ñu anai, čroh anai, anăn ñu anai, hmâo mơ̆? Ƀu hmâo ôh. Yua anŭn mơi kơjăp ră pơthâo kơ ană ƀuôn sang, met wa, ană tring plơi pla ta. Brơi ih khŏm pơñen glaĭ lĕ ih khŏm pơtô pơñăp kơ ană ƀuôn sang, ană biă ih pô, ană pô čô ih pô. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp lu tơpul djuai mơnuih kiăng trŭn ƀơi anih lŏn čar tơpơngư tơña kơ bruă hăng tơlơi geh găl. Laih dơ̆ng kơ ƀuôn sang ta dŏ hăng Yuan hiư̆m pă, kơ̆t Yuan djru. Anŭn yơh. Tơlơi dưi, tơlơi kaih, ƀôdah tơlơi tañ. Yua mơ̆ng ană ƀuôn sang. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh ayŏng adơi ah met wa. Tơlơi dưi yua mơ̆ng Mi, tơlơi dưi yua mơ̆ng Thái, hmâo ôh. Tơlơi dưi yua ană ƀuôn sang ta, tơlơi rŭng, ƀôdah ƀu rŭng yua mơ̆ng ană ƀuôn sang mơ̆n. Hmâo ană ƀuôn sang kah, hmâo mơnuih ƀing dŏ pơtlê, hmâo mơnuih pơtlê kah, hmâo mơnuih dŏ pơčăt ngao. Yua anŭn ta tŭ mă bruă ră anai. Anăm brơi ôh kơ tơlơi rŭng glaĭ, tơlơi blah, tơlơi djai mơnuih, pap ñai kơ ană ƀuôn sang ta, mơnuih lĕ ta hă anai lĕ tui mơi ƀuh, mơi kơsem lăng, hă anai Yuan ñu ngă mơneč pih yơh. Ih thâo ñu ngă mơneč, tơlơi đaŏ ñu yua, pơƀut abih bang tơ ñu. Hă anai mŭt tơlơi đaŏ hiư̆m pă, dah kơ̆t hmâo bruă ñu pôh anai tơlơi đaŏ ƀing anŭn ta nao. Djăp tring djăp anih nao, pơkơdơ̆ng, ñu ngă, ñu kơ̆t ñu lĕ bia đỡ đạn cho chính quyền cộng sản. Anŭn arăng ƀuh hơdră, ƀu djơ̆ arăng ƀu ƀuh, anŭn ñu lĕ kiăng nao hòa giải dân tộc. Ñu iâu thỏa hiệp dân tộc. Anŭn ta brơi răng kơ tơlơi anai. Hòa giải dân tộc hlơi? Djơ̆ mơ̆ hòa giải dân tộc người Kinh, ƀôdah với người Kinh, ƀu hmâo. Hòa giải dân tộc ta lĕ mơnuih cao nguyên trung phần. Ta khŏm pô ta pô. Hòa giải hăng tơ ñu, hăng ană ƀôn sang kơ ñu pô. Hlơi ană ƀôn sang ñu pô, ih thâo laih. Chính Đảng Cộng sản Việt Nam tăm yơh, mông ñu dŏ mơ̆ng văn phòng ñu čŭt sum ao, ñu dŏ mơ̆ng Đảng. Samơ̆ ñu tŏh klĕ pơ sang ñu tŏh sum ao ƀu hmâo Đảng tah jing lĕ ñu yap ñu ană plơi mơ̆n. Yua anŭn ta răng kơ ană ƀôn sang ta anai. Mơ̆ tui hòa giải dân tộc kiăng laih, mơ̆ng anŭn ih kơ̆t ih nao thảo luận dơ̆ng. Nao kơ vấn đề kơ nhân quyền. Quyền anai yơh, brơi ta ruah, brơi ta thâo, anăm hơdip, anăm lĕ hăng Yuan kơ. Yua anai kơ mơi ƀuh lu ayŏng adơi plơi pla, dŏ anih čar Việt Nam, wơ̆t dŏ čar Mi kơ kaĭ mơ̆n. Tơlơi kiăng ta hơbĭt hơdip hăng Yuan đôč. Yuan Bắc ngă sat lah, Yuan Nam hŏ ôh, anŭn ta lĕ, ƀu djơ̆ ôh. Bắc hăng Nam sel đôč. Samơ̆ tơ kơ mơ̆ ruai luăt. Ih ƀuh Yuan Bắc lĕ tơ ñu ƀơ̆ng, ñu ƀơ̆ng, kơ ƀơ̆ng pih păng, ñu djai pih păng yơh. Ñu yua diệt chủng người Tây Nguyên tăm yơh. Pơ ƀing Yuan Nam hiư̆m pă, Yuan Nam lĕ ñu kiăng hrip drah đôč ñu. Ñu kiăng hơdip hăng ih, ih čem ñu tuh jia tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Dua anŭn kơ ngă ih sel đôč. Yua anŭn hơnai bruă ñu đấu tranh ta đấu tranh mơ̆n. Bruă ñu pơkơdơ̆ng ta pơkơdơ̆ng. Bruă ñu nao pơ Mi ta nao pơ Mi sat lĕ yôm kơ ta pô. Anŭn ta ƀu met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta hơnai lu tŭ kơƀah lum ta kơ ƀuh. Arăng nao arăng plĕ prăk sơđuč. Bruă mă. Yua dah Mi lĕ ih thâo yơh. Tơlơi prăk hàng đầu anŭn yơh Mi. Ih thâo mă pran ñu djru ih, ih ƀu thâo mă pran ñu ƀu djru ih ôh. Ñu lĕ, mơ̆ ñu ƀu hơơi ôh prăk ñu brơi ih. 1000, 2000, prăk đĭ dêh. Prăk anŭn ƀơ̆ng huă ta kơ lĕ ƀu hơơi ôh. Ñu kiăng ñu yua pran jua Yuan pia tấm lòng ih pô tăm ih khăp kơ lŏn čar plơi pla, ih khŏm tă prăk lŏ. Anŭn ta thâo pơ Mi met wa khŏm dŏn kơ tơngă. Ƀu djơ̆ kiăng rơgơi ôh tui ngă đĭ čar. Ƀu djơ̆ kiăng rơmơ̆ng prŏng hiam rơkơi ôh tui ngă đĭ čar. Pih păng ta tui ngă sa lĕ. Samơ̆ tơlơi ngă anai hiư̆m pă. Ta nao tơlơi gum gôp mơ̆n. Gum gôp kah ih tui ngă. Yuan ñu lĕ mơ̆n, ƀu mơ̆ Yuan ñu tă kâo lĕ rĭm čô ta thâo. Ih ƀuh klă kơ tơlơi anai. Chia rẽ thì chết ñu đoàn kết thì sống. Anŭn rơnŭk anai rơnŭk ta tui duah tơlơi đoàn kết. Hơnai hlơi kiăng ngă chia rẽ hơnai. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ñu djăp anih ñu ngă. Mơ̆ng đaŏ ñu mŭt tơlơi đaŏ mơ̆n. Pơprŭng dơ̆ng ta pô. Bruă kơđi čar ñu mŭt kơđi čar mơ̆n. Pơmŭt tui mơi dŏ pơ Thái anai lu ih ƀuh mơ̆n. Tăp năng đưm 2001, 2008, 2004, ngă công an sĭt tơ ñu, ngă an ninh, djă tơlŏ kiăng taih ană ƀôn sang. Truh 2023 hiư̆m pă. Ƀing ñu tơlơi đuaĭ hăng ta tơ yơh tơ ñu. Pơ Thái anai hmâo mơ̆n năm čô. Ngă công an soh. Truh pơ Thái anai. Tơdah hlơi kiăng tơña, tơña. Ih sem lăng ih kơ mơi lĕ. Mơi ƀu kiăng răk anăn kơ ôh. Anŭn ta hơdip ta hmâo tơhnal ôh. Mông cộng sản ñu lợi dụng ih. Mông ih dŏ kơtang. Mông ih dŏ hmâo pran ih ngă kơ arăng ñu wai ih yơh. Ñu iâu ih sep, cán bộ sep, tăm ñu iâu ih prŏng, tăm yơh prăk blan ih. Ih ñu pô mai ih. Tăp năng ih ñu uă brơi mơ̆ Yuan. Samơ̆ hiư̆m pă, tơ ih mơtuan ih ƀrư̆ kơ thôn tha lĕ, ih ƀu thâo yua tah mông anŭn sĕ pơkruă ñu djai tơpĭ yăm sam ñu wai kơ đôč. Anŭn pơ ih thâo răng, Yuan ƀu hmâo khăp ôh. Ñu mơsĕ sa luč. Ih hiăp ih tơ ñu ƀai lĕ ly khai ñu ƀu ơh ih. Ka ƀu lĕ Yuan Bắc, Yuan Nam ih hiăp kơ kaĭ mơ̆n. Ñu kiăng tự trị ñu lĕ mơ̆n wa. Hiư̆m pă tơlơi arăng pia tự trị anŭn. Anŭn brơi ta kơñăm răng kơ tơlơi. Hmâo tự trị anŭn kah ih tui ngă. Tự trị gơ̆t, tự trị jing ih tự trị tơ ñu jing. Ih hmâo khua ih pô mơ̆n, wai lăng ană plơi pla ih pô mơ̆n. Samơ̆ lĕ tuh jia, tuh jia kơ ñu. Ăt kar kaĭ mơ̆n gơ̆. Yua anŭn yơh ta, brơi ta thâo kơ tơlơi anai. Anŭn ta tránh Yuan pia kơ tơlơi hòa giải anŭn ta khŏm pơkơdơ̆ng tơpă, laih dơ̆ng tơlơi ñu iâu tự trị. Ta khŏm răng. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀôn kơpui ƀuh lum ta hơdră anai lĕ. Ƀu năng ôh, lĕ ƀu găl ôh, ta mŭt tơ ñu. Yua anŭn yơh ta hrŏm bơni kơ abih bang ƀơi tơlơi čun anŭn, hmâo mơnit mông ruă ruê kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng mơi mă sem lăng kơ bruă ñu iâu hòa giải dân tộc anŭn lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Mông ƀơi hrơi pă ta ƀuh yơh. Tui ñu yap người dân bản địa arăng xác nhận laih. Kơ tơlơi tơdah ñu ƀu ơ, ăt ơ mơ̆n, tơdah ñu gưt, ăt brơi ñu gưt mơ̆n, yua gơ̆t hăng tơlơi phiăn ñu hmâo laih. Anŭn bơni abih bang ană ƀôn sang khăp ing. Mơi hmâo mơnit mông dŏng dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free. Bơni ta ƀơi anai, đih, ta ƀuh plơi.